bujya gusha buratakata. Basi amafaranga yanje ari kuri konte yawe nzoyaronka gute? Kuva yarubika kuri konte yanje. Ivyo wabisomye. Reka kumena amatwi. Warihenze muhungu. Umukobwa wa Mutama nzokwereka ko ivyo iwacu bitaribwa n'imbwa zose. Amaso yanje ku yawe. Wowe uzongira iki? Iryo terabwoba ryawe ntacyo rizongera. Mva mu maso. Shemeji, pole sana. Yes! Good job. Umugore atavyara woza umugumiza ngaha mu mukozi iki? Ni gitungwa woroye basi ngo kiza kikuvyarire. Ndabwiza ukuri. Ukoze ikintu ciza kandi kiranezereye ku mutima. Ujya mugore n'ubundi ntaco yo kumarira. Ingumba hosh. Yes! No, ujya n'umugore mugenzi wanje sishobora kumusambura urugo rwiwe kuko nanje sinonezererwa uwo sambura urugo iwanje. Sheri, ujya namutwaye ntazi ko atavyara. Kirese nivyo, je n'ujya ntahantu twanditse. Maze kumubwira ko mfitiye umwana, wenyine ahise yiyomora mu rugo. Sheri, please, reka umwana wacu ntazovukira mu gahinga. Aronka urukundo rw'abavyeyi babiri bombi. Ariko Mugesera rero anakanzira kundi mugore agataka kanyirukana mu nzu yanje. Arubahuka no kuri. Gusa narindiye. Zomwereka ko tutize hamwe. None rero kwinzi yanditse kuri wewe n'amatungo mufise bikaba bikwanditseko. Ufise ikibazo nyabaki ko n'ubundi biguma ari ibyawe. Reka shaje. Nakwizeye muri vyinshi. Ariko ubugugu nakoze bwo kureka King ngo yiyandike kijya nzu tubamwe. Narabugwishije. Igihe tuja kwigura yarampenda henze ngo ndamureka yiyandikeko. Nanje urukundo rushana hari ubwenge. Ndamureka. Ikibabaje rero biraboneka ko umupango wo kunyirukana mu nzu yanje no mu buzima bwiwe yawupanze kuva kera. Amafaranga twagushije yanzu y'ikinyama amwe yo gukoresha umugambi yarampenze ishatu yashira kuri konte yiwe yose. Ihangane dati nivyoroshe kwibwa ivyawe ubona ugataka ukibwa n'uwo wakundi uwo wakwiye mu busa ukamugira umuntu.
ariko ndagusaba ntihagire icyo utegura gukora kuko nawe uzi umugambi w'Imana. Ariko ico nemeza neza nuko uwo wese yakoze ikibi muri buno buzima atihanye ngo ahinduke ategerezwa kwishura ibyaha vyiwe. Ntukagombe kumera nka gezaho ari ari wowe utanguye hingo nsiguriye Bible yose. Anje uri umugenzi wanje kandi ndagukunda cyane kuko wampoze hafi no mu bihe bigoye, ariko ibintu vyawe vyo kugomba kwigira umweranda kandi tukiri kwisi ivyo je ntitubihurizako. Urumva rushatse kuvuga yuko no kwicara ngatekana kingi n'umuhabara wiwe bajyamye mu nzu yanje ataco binona. Ubona zo bari jewe Reka ndagutahura biraremereye, ariko kandi hari n'ibigerageza Imana iducishamo kugira ngo irabe kwihagana kwacu aho kugera. Par exemple nk'uwoza tukajana gusenga usaba Imana inkomezi, vyoba vyiza kandi ukumva uruhutse. Anje wampa umwanya gatonyi kugira ngo mbanze ntekane niyumvire. Okay, nta kibazo, je ndagiye gusenga, niwumva bikwiye ko tujana urasangayo. Shage ndakeneye ko tubonana kandi ubu nyene. Meze neza? Ego, hama bebe, uno musi sindonka umwanya wo kuganira nawe kubera turi mu kazi kenshi. Ndaco bitwaye nanje ndiko ndavugana n'umuntu ngahaye. Ariko nizeye ko meze neza. Ego. Yo na freshe zaduze. Leila, I'm sorry. Leila uyu ni sheri wanje. Sheri uyu nawe ni boss wanje twaje kuvugana kuvyerekeranye n'akazi. Sasa rero Steve, ikintu cyo gukora ni iki? Fasha ukungene mukeba wanje yoba umugenzi wanje kugira ngo angirire icizere. Ugomba ko ndagukorera iki? Cyo gukora ni iki? Aba bantu reka ntavyamabuje ndiko ndabona hano.
shaka usigurire urya muntu kuko ivyo ubumabuja ntubinzanemo nabonye ivyo mwari murimwe shaka usigurire urya muntu imba ndi mu kazi ndiko ndarondera amahera nawe uri mu buraya bwawe shaka usigurire urya muntu. aha natangura kukumenyereza amakofe yo mu bubare ngo abagabo b'abarundi ngo nabagome bakubitira abagore mu bubare. Wiyundavye mu maso mbona mu bumaraya. Abandi bagabo abagore bawe iyo bararavye mu maso bababona mwishusho y'Imana. Urandeba mu maso ukambona mwishusho y'ubumaraya. Nanje nditora ndadagamba no mu rusengero ngo ba nja kwiyambika ibara ngo ngiye kurongora umuntu kumbe ngiye kurongora forode. Ubona utari forode wewe. Ivyo bintu byo kuzuzana ubwo bujambo bwawe bungwaza malariya ntuzubusubire kubunzanamo imbere jewe. Uranegera? Ubu every morning mbyuka mu gatondo utazi niyo ngiye. Akazi nkora urakazi. Akazi nkora urakazi. Igarasi yuwiri gurafokera urazi yiba yavuye. Aba mabuje nyene nibo bampaye amafaranga. Ubuzi yo biba byavuye ayo mafaranga. We petike bananga yo. Juna weza nikakuchapa makofi bila woga misi na mikinato. Enverbe no gayaro. Ndakubona unarenga. Basishe ritu vyoroshe kuko nabibonye vyantengushije mu mutima erega nabiravye kandi vyambabaje amanyene vyaheze wanjanira hariya anya uri kuranzana mwubu maraya je ndevye mbona mu masi wanje handitse ko ndi maraya jewe ya basi tubihebe nyene tuvyibagize birya vyaheze. Nimba udashaka kubura ubuzima bwawe nkurikire. Naje muri ko mumpori nabagize je sinzi ikintu duko ndazi Tetwa inosura muzi uri kurigira nkaho umenga urupfu rwa Inosa nta kintu nakimuruziko nkuri Inosa ntawe nzi nomenya urupfu rwiwe gute ntanamuzi. Ibyo sura zikigongwa zijane hariya anya ndafise ivyemeza kari we wishe Inosa. Niyo mpamvu naje ngaha kugira ngo nihorere. Nukuri je muri ko mumpora musa. Cara hasi. Yaruse cara hasi. Mwabagabo mwe kubera iki muri ko muraduhotera nkuko
Jera nivire ngaho haruguru ibintu vyanyu n'ukuri ntavyo nimwe je ntavyo shaka konjamwe n'ukuri nimumbabariye mu mbese niki. Inde nyene yakuzanye. Ari wakubyuze gagusakuza ugo rusaku rwanyu. Kandi ubumari buri byiza nkawe bufise urusaku gaburenze. Ari wakubyuze ngaha. Ibyo rusaku rwanyu mwazanye ngaha ni guri buze gutuma isasu uri kunyura muri ubwo bwonko bwawe. Ariko wewe washinziwe. Inosa ntiwamyishe. Waramyishe. Ntiwamyishe. Wenda kwicisha ikiziriko nkuko wishe Inosa. Wenda kwicisha igisasu. Sinaryoherwa. Ikiziriko. Chris, genda uzane ikiziriko. Wait. Rindira gato. Hagira n'umwe ava ngaha anya muri mwebwe. Ngiriza. Wamukorewe. Ibintu ndabona atari byo gufita. Umviriza. Je ngomba nkora igikoko cy'ubusazi. Wewe ikintu usabwa ukunyaga amagara. Wiruke wongere wiruke. We! Murate nani none. Mumuvugana ibiki? Nukuri cyane mumbabariye ndumuvyeyi ndibujenze cyane ukuri nimumure muri ibi bintu ndumuvyeyi. Ndumukwibaruka. Urafise umwana mu nda, sivyo? Ujya wishe yari ingurube? Inosa wishe yari ingurube? Niukakacha. Abonye ko warumvunye imbapfu. Ako karirutse menga karahushirwe. Cyakoze umuti. Ibisasa sinari narishize. Andabira sinda kubarure ngo mburaye umushahara. Ukore umuti my friend. And nibaze muri ako gasakoshi kwari mwayanje. Okay, kibazo. Ni bon? Sijali. Yega tayisandaria. Wa mugore we ntuziye kipe muri ko murakina.